الأخيار تشدو في ليالي المولدين وبريق النور يبدو من معاني أحمدي راحت الأخيار Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaci petir jana leur, kabaku salam jana letik. Anu hadir katingal seueur, tapi anu ngejawab salam seetik. Sekali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Bapak guru dan ibu guru yang saya hormati, teman-teman yang saya cintai, para dewan juri yang saya kagumi, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pamudi, aki-aki, nini-nini, santriawan-santriawati yang lagi tholabul ilmi, semoga menjadi ahli surgawi. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin kaum muslimin, hazanallahu wa iyyakum. Tutup poin aja ya. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yang artinya, dan ingatlah juga tatkala Tuhanmu memaklumkan, sesungguhnya jika kamu bersyukur, pasti kami akan menambahkan nikmat kepadamu. Dan jika kamu mengingkari nikmatku, maka sesungguhnya azabku yang sangat pedih. Bapak-bapak, ibu-ibu, Hafiz mau nanya, boleh gak? Udah bersyukur belum? Yang benar udah belum? Sering atau jarang? Banyak atau dikit? Coba jawab, dihina, sabar atau syukur? Hilang dompet, sabar atau syukur? Banyak mana? Banyak sabarnya atau banyak syukurnya? Bingung ya? Kayak sakit gigi. Kalau sakit gigi, sabar atau syukur? Dua-duanya dong. Untuk gigi yang sakitnya harus sabar, untuk gigi yang tidak sakitnya harus syukur. Jadi kalau gigi sakit, banyak sabarnya atau banyak syukurnya? Jawab atuh hadirin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Apa harus disakitin dulu ini teh? Untuk yang sakitnya sabar Pak, untuk yang tidak sakitnya syukur Bu. Banyak yang sakitnya atau banyak yang tidak sakitnya? Sekali lagi, banyak sabarnya atau banyak syukurnya? Nah begitu atuh hadirin. Yang sakit satu Pak, yang tidak sakit banyak. Berapa sih kita semuanya Pak? 30, itu pun yang masih utuh. Kalau nenek-nenek sama kakek-kakek itu beda lagi, udah metik. Tahu kan metik itu udah canggih kayak motor Vario sama Beat, sudah tidak pakai gigi, tinggal gas rem saja. Berarti yang 30 sakit satu, sisa 29 yang sehat. Lidah sehat, lak-lakan sehat, hidung sehat, mata sehat, pendengaran sehat, tangan, kaki sehat, kepala terbaru, cuma satu gigi yang sakit.
Kenapa jadi faktor utama? Alhamdulillah ya Allah, satu juga mantap. Sakit gigi mah kalau ada yang jualan kaos lewat depan rumah langsung dikejar bawa golong. Kenapa? Karena tukang kaos teriak-teriak, karaos, karaos. Jadi sebetulnya untuk yang sakitnya sabar, kayak dompet hilang, sabar atau syukur. Bingung wae, nyebut sabar takut salah, nyebut syukur takut hilang dompet habis dari sini. Untuk yang hilangnya sabar, untuk yang tidak hilangnya syukur. Lihat yang tidak hilangnya apa aja coba, pakaiannya tidak hilang, benar? Dan untungnya lagi gak hilang sama kitanya, iya kan? Masih ingat dong isi kabayan? Tidak. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kabayan beli motor, iteng ki istrinya. Ya kang beli motor baru, si iteng lagi di dapur, lagi masak, gak mau lagi masak. Akhirnya si kabayan turun dari motor, nyamperin si iteng. Sini lihat dulu motornya. Wah, motor udah gak ada, si kabayan malah gembira. Alhamdulillah, kata si kabayan. Si iteng heran, motor hilang, kang kabayan kok malah gembira. Untung saya udah turun dari motor. Coba bayangkan Pak, kalau si kabayan di atas motor hilang deh sama dianya, jadi yang blow on siapa? Hadirin kaum muslimin azanallah ya. Apa sih yang kurang dari Allah selama ini? Coba sebutkan yang kurang, ada gak? Coba kalau kita gatal-gatalnya di pundak, syukur ya Allah saya masih bisa merasakan gatal, dan tangan saya masih bisa pas ke tempat yang gatal. Dan enak loh dicolek-colek rasa ada kukunya. Ya Allah, ini teh nikmat darimu. Dikasih gatal itu informasi bahwa saraf kita masih normal dan otot kita masih normal. Kan susah Pak mengangkat tangan memilih tempat yang pas. Ini rumit. Berapa banyak yang tidak bisa mengangkat tangannya, berapa banyak yang tidak bisa menggerakkan tangannya, berapa banyak yang tidak bisa menyentuhkan tangannya ke tempat yang kita inginkan. Bukankah ini teh nikmat? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhan manakah yang kau dustakan? Hadirin kaum muslimin hazanallah wa iyyakum. Mungkin dari saya dicukupkan sekian dulu, mohon maaf atas kekurangannya. Umzur makola wala tangdur mangkola. Lihat apa yang dikatakan dan jangan melihat siapa yang mengatakan. Waqad yurja li jarihi bisayfi buun wala buun lima jarha lisan. Jikalau pedang sudah melukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh. Tapi jikalau lidah sudah melukai hati, entah kemana obatnya akan dicari. Sapu tangan segi empat dicuci di dalam perahu. Luka tangan bisa dilihat tapi luka hati siapa yang tahu. Ayam berem ayam kate dicanak naka pasar, si kuring hayang erenggas capek tu kuat hayang dahar. Wassalamualaikum